Ди тэфсир дерсхэмкӏэ Сулейман пегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсэлам, и хъыбархэм дахэтуэрэ Сад сурэра зыхэтри абдей къыщыкӏуа. Ауэ Сулейман алейхи сэлам и гугъу щытщӏым, абы и цӏэр щӏыпӏэ куэд дыдей Къурӏэным къыхэща. Аращи, Сулейман алейхи сэлам нэхъ гъунэгъуу къэпцӏыхун щхьа а хъыбархэр нэхъ зыхуэпхьэсыжрэ зэгъусэу узеплъмэ нэхъыфӏщ. Тэфсир мовдуи, тэфсирул мовдуи жарикӏи щӏэныгъэлӏхэм иджысту къагъэсэбэп ар. Мовдуи жиӏэу щытмэ, темэ жиӏэура ӏуэхугъуэ хэха. Къурӏэным зэщхьу хэт ӏуэхугъуэхэр зыхуахьэсрикӏи, Зыщӏыпӏэ дей зэхуахьэсри зэгъусэу ядж зэщхьхэр псори. Мис а, мис абы ещхьура мыр сытми зыгуэркӏэ. Дэ абы ипэкӏэ зи гугъу тщӏатэр Сулейман алейхи сэлам и къежьапӏэр мыдкӏэ Аллаху Тэхьэлэ къызэрыхуэупсар жытӏэрикӏи, Нэхъыбэу абы хъыбар къыхэщар хъумпӏэцӏэджым зэрепсэлъар, абыхэм я бзэм ищӏу, я бзэр ищӏу зэрыщытар жиӏэрикӏи. Ауэ абы и мызакъуэу мыдрейхэми я бзэр ищӏу, къыгурыӏуэу мис ауэдэу щыта нэгъуэщӏ щапхъэу къыхэщар дерс кӏуам худхуд жиӏэ бзура. Худхудыр Сыт хуэдэ бзур? Хьэрхьуп бзур ар икӏи нэгъуэщӏхэр икӏи ауэ сытым икӏи ириджэгуу къигъэсэбэпу аратэкъым Сулейман алейхи сэлам. Атӏэ мыхьэнэ гуэр иӏэу сэбэпынагъэ гуэр къыпыкӏыу мис ауэдэу щытт, уеблэмэ и дзэм хэтт, и дзэм щыщкӏэ а бзухэр икӏи псоми къалэн зырыз ягъэзащӏэу. Яни сэлэтым хуэдэу щытурат ахэр. Мис ауэдэу а бзухэр къилъыхъу щӏэупщӏэну щӏидза. Дэ унафэщӏыр, дзэпщыр, пашэр щӏэупщӏэн хуейӏэ, хэт сыт, дэнэ щыӏэ, дэтхэнэ зыми и къалэныр игъэзащӏэрэ жиӏэу. Щӏэупщӏэр икӏи а худхудыр къыхуэлъэгъуа, ар яхэмыту гу лъита. Арати, мыр щымыӏэххэура, хьэмэрэ сэ сымылъагъура, жиӏащ. Мыр щымыӏэххэура, щӏыпӏэ щыӏура, хьэмэрэ сэ сымылъагъура? Мыбы мыхуэдэу фӏэкӏа и къалэныр имыгъэзэщӏэну щытмэ, хьэзабышхуэр теслъхьэну е фӏэзгъэжыну, е и щхьэусыгъуэр къыджиӏэну, и щхьэусыгъуэр къытхуихьынущ, жери. Мис ахэр зэпкърытха дэ мис абы нэскӏэ. Бгъэр жи хъыбархэм къахэщура нтӏэ мыпхуэдэхэм теухуауэ акӏэ-мыкӏэ хъыбар щатхахэр. Сытхэр щыпщӏэм и дей тӏэкӏу нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу, абы тӏэкӏу зыпещӏэж а Къурӏэным кӏэщӏу итурат ахэр. Къурӏэныр ауэдэу а мысхэм хэӏэбэкъым. И купщӏэр къыхэфхи, ара зыхуэныкъуэр жиӏэурэ, ауэ Хъыбар гуэр щызэхэпхыжам дей нэхъ къыбгуроӏуэ сытым икӏи а купщӏэ дыдэр икӏи. Жытӏахэм ящыщт а бгъэр, бзухэм ящыщу бгъэр абы лъыгъуэзэну ежьащ а хьэрхьупым. Къигъэзэж, къигъэзэжауэ къэкӏуэжу ирихьэлӏащ а хьэрхьупыр. Ти, жриӏа, уи ӏуэхур щӏагъуэкъым, жиӏэрикӏи. Алыхьым и бегъымбар, бегъымбар, уэр щхьа тхьэ иӏуа е псалъэ быдэ ита, хьэзабышхуэ къыптрилъхьэну, жиӏэрикӏи. Арати, ахэр щыжиӏэм, ауэдэу хьэзабышхуэ къыстрилъхьэну щыжиӏэм, абы зыри къыпигъэуваӏэ, жери щӏэупщӏащ худхудыр. А худхуд хьэрхьупыр Губзыгъэурат абы ищӏахэмкӏэ, абы жиӏахэмкӏэ уеплъыжу щытмэ, Алыхь Тэхьэлэ къыхуэупсат абы куэдкӏэ. Зыгуэр къыпигъэувэжаӏэ жери щӏэупщӏащ, къыпигъэува е и щхьэусыгъуэр къыджиӏэну, къытхуихьыну дэлил. Жиӏащ е къыпигъэуващ, жиӏэм, нтӏэ дыкъелащ, жиӏа. Нтӏэ дыкъелащ, жиӏа. Иджы къызэрытари куэдтэкъым ар, куэдрэ къэтатэкъым ар. а хьэрхьупыр. Ауэ итӏани, куэдми мащӏэми, уэ узыпэрыт къалэныр къэбгъанэу щӏыпӏэ уӏукӏыну ухуиткъым. Ара зэрыщытыр? Ар дэн дейуи щрет, уеблэмэ нэмэз дыдэрауэ щрети, нэмэзым имамыр тетщ, имамым и ужь уитщ. Уи щхьэ къыщилъадэ дей утекӏ хъуну нэмэзым? А? Щхьэусыгъуэшхуэ щыӏэн хуей нэмэзым утекӏын щхьэкӏэ. Къигъэзэжщ, куэд мыщӏэу къигъэзэжщ а хьэрхьупми, Сулейманым къыжриӏа, Сэ уэ умыщӏэ гуэр къэсщӏа, уи щӏэныгъэ здынэмыса сэ си щӏэныгъэр нэсащ, жиӏащ. Ахьэтӏу бима лэм тухьитӏ бихи. Ни уэ умыщӏэ сэ къэсщӏа, уэ узыщымыгъуазэм сэ щыгъуазэ сыхъуащ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр бегъымбархэм ямыщӏэ куэд щыӏэу щыта, щэхур гъэпщкӏуар ящӏэу щыта бегъымбархэм. Щэхур гъэпщкӏуар зыщӏэр Алыхь закъуэра, ар хэти теухуауэ зыри къыхимыгъэщхьэхукӏыу зыми ищӏэкъым щэхур, жиӏэу Къурӏэным итщ ар. Езы бегъымбарми алейхи сэлату уэсселам сэ сэ щэхур сщӏэкъым жиӏэу, мис апхуэдэу жиӏэуи Къурӏэным къыщокӏуэ. Аӏишэ радиаллаху анхьам и псалъэу щыӏэ, пщэдей къэхъунур бегъымбарым ищӏэу, саллаллаху алейхи уэсэлэм ищӏэу жызыӏэм, абы Алыхьым пцӏышхуэ трилъхьащ. Алыхь Тэхьэлам фӏэкӏа пщэдей къэхъунур зыми ищӏэкъым, жери. Аращи, ар икӏи пыухыкӏауэ гьэкъидэм, тэухьидым щыщ ӏуэхугъуэ лъабжьэхэм ящыщщ, щэхур зыми ищӏэкъым Алыхьым къищынэмыщӏа. Мыри щыхьэт тохъуэ абы нобэ дызэджар икӏи. Мыдрейуэ пщэдей къэхъунур мыращ жаӏэу, зыгуэрхэмкӏэ ар къащӏэф хуэдэу къызыщыхъужхэм, псалъэм и хьэтыркӏэ, вагъуэхэм сытхэм еплъурэ абыкӏэ зыгуэрхэр зэрагъэзэхуэну иужь итхэр, ахэр псори шыпсэу ара. Абы зыри лъабжьэ иӏэкъым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэу, вагъуэхэр Аллаху Тэхьэлам къыщӏигъэщӏар щхьэусыгъуэ зыбжанэ. Сыт и щхьэусыгъуэхэр? Уафэр игъэщӏэрэщӏэну, дахэу щытыну ар хэлъщ ӏуэхум. Дахагъэр фӏэфӏщ Аллахь Тэхьэлам. Сыт иӏысри игъэщӏэрэщӏа Аллахь Тэхьэлам, сыт иӏысри дахэ ищӏа аращи, ар хэпхыж хъуну. Аращи, уафэ зэригъэдахэр абы мыхьэнэшхуэ иӏэ акӏэ. Гъуэгухэр кърацӏыхуну зэщыгъуэу, дэнэ сыт хуэдэ гъэзапӏэ щыӏэми абыкӏэ къращӏэну. Ар зыщӏэм ещӏэ, зымыщӏэм ищӏэ. Япэм куэду къагъэсэбэпу щыта ар, ауэ иджырикӏи иджысту щыӏэ ӏэмэпсымэхэми ахэри абы пыщӏэжа зыгуэркӏэ вагъуэ. Иджыри сыт? Нтӏэ ари хэбгъэхьэ хъуну Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏа хьэлэмэту уегупсысмэ, псом хуэмыдэу иджысту абы теухуауэ къащӏа щӏэныгъэхэр хэплъхьэжу щытмэ, умыгъэщӏэгъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Иджыри сыт жаӏэ? Нтӏэ, мис ар хэлъщ, ари дэ дымыщӏэу щэхухэм ящыщ шейтӏанхэм зыгуэр къащӏэну, щэху гуэр зрагъэщӏэну иужь щихьам и дей кӏуапӏэ къызэрырамытыр. Мис апхуэдэ гуэр, нэгъуэщӏ мыдрейр псорикӏи пцӏы. Жи бегъымбар пэтрэ имыщӏу мо псэущхьэ цӏыкӏум къригъэщӏа зыгуэр. Щэхут ӏуэхур абы теухуауэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, сыт абы къикӏыр? Абы къикӏыр нэхъ цӏыкӏум е нэхъыщӏэм е нэхъ Нэхъ мащӏэр еджам, нэхъыб зыгуэр къищӏэнкӏэри хъуну, езыгъаджэм нэхърэ иригъаджэм зыгуэр бгъэдэлъынкӏэ хъуну, зыгуэр щӏыпӏэ къыхихыфынкӏэри хъуну, езыгъаджэм гу лъимытауэ. Къэхъункӏэ хъуну ауэдэ? Мис къэхъуа. Хъыбар нэгъуэщӏ щыӏэ абы теухуауэ жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ щапхъэ ӏэджи къыпхуэхьыну. Мис Умар радиаллаху анху и щӏэныгъэкӏэ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъуи, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам куэд къыбгъэдихауэ зэрыщытуи, итӏанэкӏи имыщӏу къэхъуа куэд адрей сэхьабэхэм, езым хуэмыдэ хужыпӏэну щыт сэхьабэхэм. къыжраӏэжауэ, ягу къагъэкӏыжауэ мис апхуэдэхэр щыӏэщ. Нэхъ нэрылъагъуу куэдрэ къагъэсэбэпу зыгуэр щыӏэщ. Унэм зыщӏыпӏэ укӏуамэ, уджэрэ е утеуӏуэрэ, зэ уджа, зыри къэджэжа, етӏуанэ уджа, зыри къыпэджэжа, ещанэми зыри щыӏэ. Лӏо пщӏэнур ауэдэм и дей? Уей, зэхамыхи нэхъ иныжу сеуэным, жиӏэ. А? Цӏыхухэр зэхуэдэкъым, жаӏэ. Ауэдэм и дей зэхахми, уей нэхъ ину сеуэным, жаӏэщ. Мыдрейм ину сеуэмэ, зыгуэрым зэран сыхуэхъун, жерикӏи еуэным. Аращи, цӏыху хьэлхэр плъагъурэ. Ауэ динкӏэ къапщтэу щытмэ, а цӏыхум зэхихыфын хуэдэу, Мис иджы зэхиха хъун, е дэсым, е хущӏыхьэкъым, жыпӏэу мис абы ӏуэхур нэса иужькӏэ, щэи къытребгъэзэжа иужькӏэ, адэкӏэ ущӏыӏутын щыӏэкъым, жоуп. Абы а уздэкӏуам и ӏуэху иӏэ, уэри ӏуэху уиӏэщ, жаӏэ. Хьэуэ, сэ си ӏуэхур абы сыдыхьэныращ жыпӏэну ухуиткъым, щытмэ, уэ уаримыӏуэхумэщ абы. Уэ ухущӏыхьэ щхьа, мыдрейхэм яхущӏэмыхьэнри хъун. Абу Муса аль-Аш'ари жиӏа сэхьабэ лъапӏэр кӏуауэ щыта Умар радиаллаху анхум и дей. Кӏуэрикӏи, джэрикӏи, тӏэу-щэ джэрикӏи, зыри жэуап щыщымыӏэм, къыӏукӏыжри къэкӏуэжа. Иужькӏэ къыщӏэупщӏэжа, дэнэ щыӏэ а къэджар? Зэхихат, ауэ нэгъуэщӏ ӏуэхум пэрытурат Умари. А къэджар дэнэ кӏуэжа? жери щыщӏэупщӏэм, ӏукӏыжащ, къеджэж мыдэ, жери, ущӏыӏукӏыжар сыт, щхьэ укъызэмыжьарэ, жери. Ауэдэу тщӏыну суннэм къызэрыкӏуауэ сэ сщӏэр уӏукӏыжыну, жерикӏи, щыжиӏэм, абы и щыхьэт къэхь, жерикӏи, ансархэм и дей кӏуэщ абыжым икӏи ар Умар дауэ зэримыщӏэр, нэхъ нэхъыщӏэ дыдэу дэ къытхэтыр къэдгъэкӏуэнщи, жредгъэӏэнщ абы, жарикӏи, нэхъыщӏэр къагъэкӏуэри, Къыжриӏауэ щыта, ауэдэущ зэрызэхэтхари зэрыщытыр, жери. Абдежым дей сэ сэ ар сӏэщӏэкӏа, сэ абы сыхэкӏыжа, сэ ар зэхэзмыхарэ, жери и щхьэ еуэжащ. Бэзэр тетыным е сату ӏуэхум ӏэджэми дыхигъэкӏыжащ дэ, жиӏащ. ӏэджэми дыхигъэкӏыжа. Ар нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщыкӏуэну абдежым дей зэ тӏэкӏу къытедгъэзэжыну. Иджы сыт хуэдэ хъыбарт абы къихьар? Сулейман имыщӏэу лӏот къищӏатэр. Къищӏатэр модэу жиӏа зы цӏыхубз щыӏэу къэзгъуэта жиӏа сэ срихьэлӏа. А цӏыхубзыр абдей щыпсэум а и лъэпкъэгъухэм я унафэщӏт, къэралтетт, я пащтыхьт. Мис апхуэдэу срихьэлӏащ. А цӏыхубзым и цӏэри хагъэщ тэфсир щӏэныгъэлӏхэм. Билкъис е Балкъис жаӏэ. Иджы а цӏыхубзыр къызэрыгуэкӏыуи щыттэкъым. Мы дунейм абы Алыхьым къримыта щыӏэкъым, жиӏащ Худхуд хьэрхупым. Хьэрхупым Сулейман алейхьэссэлам и зэфӏэкӏ куэдыр ищӏэт. Абы къритам хуэдэ зретаи щыӏэтэкъым. Ауэ итӏани мори игъэщӏэгъуа, абыи куэд иӏурат. Куэд къратащ. Ауэ щхьэхуэу иджыри зыгуэр къратащ. Сыт? Арш азим. Аршыр сыт? Аршыр пащтыхьыр зытесра? Адыгэбзэкӏэ тахътэ жаӏэ. Арш дыдэри жаӏэ къапщтэу щытмэ. Тахътэ, тахътэри жаӏэ. Тахътэшхуэ, тахътэ ин иӏэщ. Абы и инагъыр дауэдэу щытми, и инагъыр дэнэ нэсми икӏи тэфсир тхылъхэм куэд ибгъуэтэну, мыуэду, мыуэду. Ауэ инагъыу къикӏыр ауэ сытми ин къудейуэратэкъым ар. Атӏэ, хуабжьу гъэщӏэрэщӏауэ, дахэу ухэплъамэ, бгъэщӏагъуэу мис ауэдэу зэрыщытым щхьэкӏэ, ари хэлъщ а ин, азим жиӏэм ар къокӏ. Цӏыхубзыр пащтыхьурат. Ауэ цӏыхубзыр пащтыхь пщӏыну ухуит. Ауэдэ къемызэгъыура Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъи щыӏэ. Цӏыхубзыр пащтыхь зыщӏа е унафэщӏ зыщӏа жылэр зэи ехъулӏэнкъым, жерикӏи. Я ӏуэхур къикӏынкъым, жерикӏи. Я ӏуэхур къикӏынукъым. Ар щыжиӏар дапщэщт? Мис а персхэм, Фарис жыхуаӏэм, мис абыхэм, мис а Кисра жыхуиӏэм пащтыхьым и пхъур пащтыхь щащӏам щыгъуэ, мис абы щыгъуэ жиӏа абыхэм я ӏуэхур щӏагъуэкъым жерикӏэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и тхыгъэр хуригъэхьауэ щытат абы диным теухуауэ къыхуриджэу, мис а Кисра. Мис абы щыгъуэ тхылъымпӏэр, тхыгъэр къищтэри зэфӏитхъауэ щыта а лӏым. Ар щызэфӏитхъам бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дугьэ ищӏауэ щыта абы теухуауэ шхыдэу езыр зэфӏитхъыну, кӏэух къыхуигъэкӏуэну. Мис ауэдэ дугьэ хуищӏри, икӏи ауэдэ къабзэу хъуа. Езыр яукӏа, яукӏа иужькӏэ цӏыхубз трагъэувэри, абы иужькӏэ къэралри лъэлъэжа муслъымэнхэм я ӏэмыщӏэ къихуауэ щыта, ауэдизу уей-уей жезыгъэӏэу дунейм тета къэралыгъуэ. Аль-Хьэсэн аль-Басри рахьимэхуллах и псалъэу къаӏуэтэж, Уэллахи, жери кърегъажьэри, цӏыхухъум жи, цӏыхубзыр, цӏыхухъур цӏыхубзым сыт теухуауэ икӏи абы жиӏэр ищӏу жи. Щыту щытмэ, жи, абы жиӏэр ищӏу щытмэ, ар ӏэмал имыӏэу Алыхь Тэхьэлам жыхьэнэмэ ӏыхьлы ищӏыну, жыхьэнэмэм хиутӏыпщхьэнущ, жери. Абы хуэкӏуэну. Ари гурыӏуэгъуэ, цӏыхубзым жиӏэр диным техуэу щытмэ, хъарзынэ, ауэ диным темыхуэу, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ уишу, ауэ ара пэтрэ итӏани уедаӏуэу щытмэ, абы жыхьэнэмэм узэрыхуишэнум шэч хэлъ. Цӏыхубзым сыт жиӏэми, абы едаӏуэмэ цӏыхур, абы пщылӏ хуэхъуауэра къапщтэу щытмэ, ара? Абы пщылӏ хуэхъуауэращи, динарым и пщылӏыр унэхъуа, дирхьэмым и пщылӏыр унэхъуа, щыгъыным, щэкӏым и пщылӏыр унэхъуа, жиӏэурэ къакӏуэ, ауэдэ къабзэу цӏыхубзым и пщылӏри унэхъуа. Цӏыхухъум Аллаху Тэхьэлам кърита цӏыхубзыр езыр щхьэщытыну. Абы щхьэщыт жери кърита, ауэ езым Аллаху Тэхьэлам къритар и фӏэщ мыхъу хуэдэу, абы дзыхь хуимыщӏ хуэдэу, хьэуэ, сэ сщхьэщытыфыну езыра къыщхьэщытын хуей жери икӏи езыр и лъабжьэм щӏэува, модрейр къытеува. Ар зригъэндзэкӏа Аллахь Тэхьэлам едэӏуакъым, атӏэ хэт зэдэӏуар? Шейтӏаным едэӏуа. Шейтӏаным сыт жиӏа? Уэлэӏамурэннэхум фэлэюгъэйируннэ хъэлкъаллах. Абыхэм сэ унафэ яхуэсщӏынурэ Аллахьым къигъэщӏар, и къэгъэщӏыкӏэр, зыщӏэ хабзэ игъэувар яхъуэжынущ, жеӏэ, езгъэхъуэжыну Аллахь Тэхьэлам и унафэ. Иджы ара абы ищӏар? Шейтӏаным и псалъэр иригъэгъэпэжауэра? Цӏыхухъур япэ итын хуейти, иужь къина зы щӏэныгъэлӏ хуэдэ хъыбар ятхыж. Япэм щыгъуэ жиӏа адэ нэхъапэӏуэкӏэ хьэрыпхэм я цӏыхубзхэр. Унагъуэ цӏыхубзырщ, анэм пхъур щыдигъакӏуэм и дей игъэӏущт. Игъэӏущт. Сытыт жриӏэтыр и пхъум? Удэкӏуа иужькӏэ утемыгушхуэ уи лӏым, жриӏэт занщӏэу. Япэщӏыкӏэ гъэунэху. Хуэщӏэнури, хуэмыщӏэнури, къуищӏэфынури, къуимыщӏэфынури богъэунэхури, итӏанэ, итӏанэ адэкӏэ пщӏэнуӏамэ. Лӏэут, дауэдэт зэригъэунэхунур, жиӏэтыр. И бжыр-тӏэ е шабзэр, е бжыр, сэ копьё жыхуаӏэр. Абы и пэм пылъ. Пылъыр къыпыч, илъагъуу къыфӏэч, жиӏащ. Къыфӏэчи, зыри жимыӏэу щытмэ, жи, ар зы фӏэкӏа щэхуу щытмэ, жи. Зыри жимыӏэмэ, и мэӏур а зауэм дей къагъэсэбэпа ӏэлъхьэм. Мис ар къащти, гъэтӏылъи, абы лы телъхьи, лыр абдей щызэпыгъэж. Адэкӏэ зыри жимыӏэу щытмэ, адэкӏэ ӏэби, жи. И сэр къащтэ, и джатэр къащти, а и сэмкӏэ, и джатэмкӏэ къупщхьэ къутэ, жиӏащ. Къупщхьэ къутэ. Яни лым хэлъ къупщхьэ къутэщ. Абдей зыри жимыӏэмэ, ар икӏи иригъэнэхыу щытмэ, жи, ари иригъэнэхымэ, кӏуей. Шэщым, уэщым зыщӏри фӏэлъ уанэр къыщӏэхи, телъхьи тетӏысхьэж, жиӏащ. Телъхьи тетӏысхьэж, ар уи шыдуращ, жиӏащ. Абдеж щӏэдзауэ уи шыдщи, еуэ, жиӏащ, адэкӏэ узыхуейр ещӏэ. Иджы а цӏыхубзыр сыт исри къратат, жери мыбдеж къыхощ. Яни пащтыхьхэм ират хабзэ зыри къэмынэу къратат. Абы нэмыщӏ, зэрыжытӏауэ, гьэршышхуэри иӏэт, хуабжьу гъэщӏэрэщӏауэ. Гьэршыр, тахътэр абы и инагъым, и дахагъэм елъытауэ пащтыхьым и зэфӏэкӏри къалъытэт. Ар нэхъ иныхукӏэ, абы и чэнджэщэгъуу иӏэри, цӏыху абы къедаӏуэу къыбгъэдэтхэри нэхъыбэну, дауикӏи, аращи, абыхэм куэд елъыта. Арщхьэкӏэ мылъку теухуауэ, зэфӏэкӏ теухуауэ куэд яӏэ щхьэкӏэ, акъылкӏэ куэд яӏэу пхужыӏэнутэкъым. Пщтымэ, Уэ пхуэдэ гуэрым зыщрэ е псэ зыӏумыт, ахэр тхьэуэ абыхэм ухуэлэжьэн, ухуэлажьэ хъуну. Мис ауэдэ фӏэщхъуныгъэ, ауэдэ гупсысэ цӏыхум иӏэу щытмэ, абы акъылышхуэ бгъэдэлъу пхужыӏэну. Икӏи мис иджысту къащти, щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ ар мыуэдэм мыхуэдэхэр къыщӏигъэща, мыхуэдэхэр ещӏэ, мыхуэдэхэр ещӏэ. Сыт ищӏэми мы дунейм хузэфӏэмыкӏ темылъу абы нэсауэ щытми, Аллахь Тэхьэлэр имыцӏыхуу щытмэ, Аллахь Тэхьэлэм зэрыхуэлэжьэнур имыщӏэу щытмэ, зыри имыӏэу хуэдэура цӏыхум, а нэхъыщхьэ дыдэр, нэхъыщхьэ дыдэр къигъэнауэра. Мыбыхэм сытыт ящӏэр? Дин зезымыхьэ-тӏэ зыгуэр щыӏэкъым, зы лъэпкъ дин гуэр зэрахьэн хуейти, я дин зехьэкӏэр дауэдэт? Дыгъэр тхьэ ящӏауэ, абы хуэлажьэу, абы нэмэз хуащӏу, мис апхуэдэу псэухэрат. Дыгъэр тхьэ ящӏауэ. Аллахь Тэхьэлэр къагъанэри, дыгъэр тхьэ ящӏащ, абы сэждэ хуащӏкӏэ. Сэждэм къикӏыр нэмэз хуащӏт, абы хуэпщылӏ жиӏэура. Мис апхуэдэу дыгъэм, дыгъэхэр нэхъ хаха. Дыгъэр къапщтэу щытмэ, а нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ хужыпӏэну мывэм, пшахъуэм, сэ сщӏэрэ, е шхынхэкӏ гуэрым къыхащӏыкӏыурэ ягъэувурэ нэмэз хуащӏу, сэ сщӏэрэ, сэждэ хуащӏу, мис апхуэдэу щытауэ къыхощыж. Нтӏэ, дыгъэр абыхэм япэ итщ куэдкӏэ. Дыгъэр, дыгъэм и мыхьэнэр мыхьэнэшхуэ, езыри ин, гуащӏэ, къаруушхуэ къыбгъэдокӏ. Аращи, ар щӏэныгъэ зимыӏэм, сэ сщӏэрэ, Алыхь Тэхьэлэм теухуауэ ар зылъэмыӏэсам, мис мыра къыщӏэкӏынщ, жиӏэнкӏи хъуну. Ар Ибрэхьим алейхьиссэлам закъригъэщӏэжын щхьэкӏэ цӏыхухэм къигъэсэбэпахэм ящыщщ дыгъэр. Дыгъэр къыщыкъуэкӏам, мис мыра хъунщ зыхуэлэжьэн хуейр, жерикӏи, иужькӏэ къухьащ. Щыкъухьэм итӏанэ дауэ? Къэунэхуу, кӏуэдыжу, зэм щыӏэу, зэм щымыӏэу, ауэдэу щытын хуейкъым Тхьэр. Тхьэр сыт щыгъуи щыӏэн хуей, сыт щыгъуи Къэплъыхъуэмэ къэбгъуэту мис апхуэдэу щытын хуейщ, жерикӏи, мис абыкӏэ къагуригъэӏуащ а дыгъэм ухуэлажьэ зэрымыхъунур. Къурӏэным куэдрэ къыхощ а дыгъэм и ӏуэхур. Къыщӏыхэщри Тхьэм ещӏэри куэдым мис апхуэдэу куэдыр щыуа а дыгъэм теухуауэ. Мис а Мысыр зыӏыгъауэ щытахэр, Фирхьэун гупым абыхэм икӏи тхьэ нэхъыщхьэу яӏар дыгъэрат. И цӏэр зэхэфхат. Урысыбзэкӏэ щатхкӏэ Ра жаӏэ, хьэрыпхэм Раӏ. А дыгъэм и цӏэрат, ар я тхьэ нэхъыщхьэу арат, абы псори къытехъукӏыжауэ абы мис апхуэдэу ябжу щыта. Ауэ Къурӏэным щӏыпӏэ куэдым и дей къыхощ дыгъэм фыхуэмылажьэу, Дыгъэм фыхуэмыпщылӏу, дыгъэр къэзыгъэщӏыжам фыхуэпщылӏ, жерикӏи. А дыгъэм и щхьэжкӏэ иджыри щыӏэ нэгъуэщӏ. Япэм дыгъэм нэхъ ин щымыӏэу къащыхъуу щыта, ауэ иджысту дыгъэм нэ нэхъ иныжхэр щыӏэщ куэд. Ара? Дыгъэм нэ нэхъ гуащӏэжхэр щыӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къыбгурегъаӏуэ иджыри нэхъ цӏыхум имыщӏу, нэхъ иныжу зыгуэрхэр зэрыщыӏэр. Иджы шейтӏаным мис ар мис ар яхуигъэщӏэрэщӏауэ, жи абыхэм, мис ар дахэу къащигъэхъуауэ, иджы ар пэжу къафӏигъэщӏауэ тетщ. Ауэдэу а цӏыхум езым ищӏэр дахэу къыщыхъужым и дей, пэжу къыщыхъужым и дей, ар гугъу абы и ӏуэхум зыгуэр хэплъхьэну. Ауэ дыщыуэнкӏэри хъунущ жиӏэу шэч гуэр къихьу щытмэ, абы зыгуэр къыгурыбгъэӏуэн иджырикӏ. Шейтӏаным арат и лэжьыгъэр. Мыр щыуагъэщи, лэжь къыбжиӏэну. Тӏэ мыр тэмэмщ, мыр захуэщ, дахэщи, мыр лэжь къыбжиӏэнура. Ар зэрыдахэри, зэрызахуэри икӏи къыбгуригъэӏуэну апхуэдэ хейуэ. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Мыр а бзум жиӏэми е Алыхь Тэхьэлам езым жиӏэми икӏи уафэмхэми щӏылъэми щыӏэ щэхур къыхэзыгъэкӏ Алыхь Тэхьэлам щхьэ хуэмылажьэрэ ахэр, ар къагъэнауэ сыт зыхуэлажьэхэр, жери адэкӏэ къокӏуэ. Яни уафэми щӏылъэми щэху ӏэджи хэтщ. Гъэпщкӏуауэ ӏэджи хэтщ. Мис ахэр зыщӏэр хэт? Алыхь закъуэра. Абы хэтыр къыхэзыгъэкӏыр хэт? Алыхь закъуэра. Уафэм щэхуу хэту Алыхьым къыхигъэкӏыу сыт пхужыӏэну? Умылъагъуу къыхокӏ. Уэшхи, уэси псори а лӏэужьыгъуэхэр. Щӏылъэм-щэ? Щӏылъэри къэкӏыгъэри ара, иужькӏэ цӏыху хэкӏуэдэжауэ, лӏауэ, абы хэкӏуэдэжауэ хэлъхэр къызэрыхигъэкӏыжынури, ари абы щыщщ. Щэхури, нахуэри, псори зыщӏэр Алыхь закъуэра, Аллаху ла илахэ илла ху. Алыхьыр зыщ, абы нэмыщӏ узыхуэлажьэ, узыхуэпщылӏ хъуну Тхьэ нэмыщӏ щыӏэкъым, жерикӏи. Адэкӏэ Рэббул Аршил Азим жери еух. Мис абы и аршра, арш жыхуаӏэжыр икӏи. Арш иным, егъэлеяуэ иным и Тхьэр ар. Ар зи инагъым, ар зи инагъым и Тхьэр, абы и инагъыр дэнэ здынэс? А аршым теухуауэ лӏо фщӏэрэ, абы и инагъым теухуауэ? А аршым нэхъ ин зыри щыӏэкъым къигъэщӏахэм. Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏахэм нэхъ ин дыдэу яхэтыр а аршыращ. Мис ауэдиз зи инагъым и Тхьэр Аллахь Тэхьэлара. Курсийм теухуауэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам еупщӏахэти, жиӏа алейхи сэлату уэсселам, уафэхэри, уафэ къатиблри, щӏы къатиблри, А курсийм елъытауэ жиӏа. Губгъуэшхуэм, губгъуэ нэщӏышхуэм моуэ зы ӏэлъын цӏыкӏу щӏыпӏэ дей щылъу щытмэ, мис абы хуэдэуращ уафэри щӏылъэри а курсийм елъытауэ. А курсийра? Курсийр зэрыжаӏэмкӏэ лъакъуэ теувапӏэра? Аллахь Тэхьэлам ещӏэ абы и пэжыпӏэ зэрыщытри. Аршым теухуауэ щыжиӏэм. А аршымрэ курсиймрэ зэбгъапщэмэ, жи, аршымрэ курсиймрэ зэбгъапщэмрэ, мис а губгъуэм илъ а ӏэлъын цӏыкӏумрэ губгъуэмрэ зэгъапщэ, жи. Къыхэщ щӏыпӏэ дей, мис ауэдизу нэхъ иныж арш курсийм нэхърэ. Аращи, егъэлеяуэ уи нэгум къыпхущӏэмыгъэхьэну ину ара, мис абы и Тхьэ, ди Тхьэшхуэ. Ла илахэ илла ху. Иджы модэ мылъкухэр бгъэдэлъщ, модэ зэфӏэкӏхэр иӏэщ щыжиӏэм щыгъуэ, Сулейманым зыри жиӏакъым, жаӏэ. Сыт ахэр фӏэгъэщӏэгъуэнтэкъым абы. Ауэ мыдрей дыгъэм хуэпщылӏу, мис апхуэдэ дуней тетыкӏэ яӏэ щыжиӏэм, мис абдей къызэӏыхьащ, жаӏэ Сулейман алейхьиссэлам. Дауэ? Ар дауэ? Ар сыт хуэдэ хьэдэгъуэдахэ, жери икӏи. Аллахь Тэхьэлар къэгъэнауэ сыт хуэдэ дыгъэ, жи. Арати, езым а хьэрхьупым-тӏэ къихьа хъыбарыр теухуауэ, жиӏам теухуауэ къызэтеувыӏа Сулейман алейхьиссэлам мис а хьэзаб трилъхьэм теухуауэ. Ауэ итӏанэкӏи жиӏа къудей жиӏэу, Занщӏэу ар тегъэщӏапӏэ ищӏа, атӏэ зэхэгъэкӏын хуейщ жиӏа уэ къэпхьар. Зэхигъэкӏынур мис а дыгъэм и ӏуэхурат, дыгъэм зэрыхуэпщӏар. Аращи, дэ къэтщӏэн, зэхэдгъэкӏынщ, жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Зэрыжытӏауэ, цӏыхум хъыбар къихьауэ щытмэ, зыгуэр ищӏарэ а ищӏам теухуауэ хъыбар гуэр къихьауэ щытмэ, абдей тӏэкӏу укъызэтеувыӏэн хуей, хьэзаб гуэр теплъхьэну сэ сщӏэрэ, абы нэбгъэс хъуну, ауэ итӏанэкӏи ӏуэхури абдей къыщыбгъанэ хъунум, абы жиӏа къудей. Ауэдэукъым зэрыщытыр, е мыпхуэдэу зэрыщытыр жиӏащ жыпӏэу. Абдей ӏуэхур къыщыбгъанэ хъуну. Ан-Нугьман ибн Адий жерикӏи усакӏуэ гуэр щыӏа Умар и зэманым щӏыпӏэ ӏуэху гуэр и пщэ дилъхьэри щигъэлэжьауэ щыта сахьабэхэм ящыщщ ар. Абы хъыбар гуэр иӏэ и щхьэгъусэм тӏэкӏу къигъэгубжьат, къыщӏат, арати, абы зыхуигъэщӏагъуэ хуэдэу езыр усакӏуэти зыгуэрхэр итха абы. Цӏыхубзхэм теухуауэ, фадэм теухуауэ жиӏэу зигъэщӏагъуэу зыгуэрхэр жиӏауэ къаӏуэтэж. Арати, ар Умар радиаллаху анхум лъэӏэсыжауэ щыта. Лъэӏэсыжрикӏи, нобэ щыщӏэдзауэ уэ а къалэныр уи пщэ дэлъыжкъым, жерикӏи ӏуигъэкӏыжауэ щыта, трихуауэ щыта. Умар и дей къигъэзэж къэкӏуэжрикӏи, мо мобы а усэ къудейуэ къикӏышхуи щымыӏэу, лъабжьи имыӏэу, ауэ сытмикӏи псалъэ къудейуэ жысӏауэра, усэ къудейуэ жысӏауэра ар жиӏэм, пэжу къыщӏэкӏынщ, жиӏа ар Умар. Ауэдэу щытынкӏэри хъун, абы итыр умыщӏауэ. Ауэ сэ сэ узгъэлэжьэнукъым, жиӏащ. Сэ си дей ущылэжьэнукъым, сэ сыпсэухукӏэ ущылэжьэнукъым, жиӏащ. Мыдрей Абу Мусэ и хъыбарри абы ещхь зыгуэркӏэ кӏуей. А уэ жыпӏам иджысту и щыхьэт къысхуэхь, абы теухуауэ зыгуэр зыхэзыха гуэр щыӏэмэ, къашэ, жиӏэкӏи ӏуигъэкӏыжауэ щыта, икӏи къишатэӏэ зыгуэр ансарэхэм ящыщ. Ауэ и кӏэм дей зэриухар плъагъурэ? Ар сэ хьэ сӏэщӏэкӏа, жери Умар и щхьэм еуэжа. Ар сэ сӏэщӏэкӏа, жери. Бэзэрым бэзэрым тетыным, сату ӏуэхум щэн къэщэхуным дыдихьэхри тӏэщӏэкӏащ, жиӏащ, тӏэщӏэкӏа. Ар Умар езым и жыӏэкӏэ гуэру жиӏауэра. Умар бэзэрым тету и гъащӏэр ихьа, абы и щӏэныгъэм хуэдэ Абу Муси нэгъуэщӏ куэдхэми яӏакъым, атӏэ ауэ зыгуэрхэр ӏэщӏокӏ цӏыхум. Итӏанэ, мис апхуэдэу езым и щхьэм хужиӏэжу егъэлеяуэ зыгуэр жиӏэнкӏэ хъун цӏыхум, уэ ар епхьэжьэу нэгъуэщӏ гуэру къэбгъэсэбэп хъуну. Умар щэн-щэхуэным щӏыхэтари, ауэ сытмикӏи и мылъку игъэбэгъуэну хэтакъым, атӏэ сыт щӏыхэтар? И щхьэ ипӏыжын, и унагъуэр ипӏыжын, мылъэӏуэн щхьэкӏэ. Иджы Сулейман ӏуэхур зэхигъэкӏын папщӏэ лӏо ищӏа, алейхи сэлам. Мы тхыгъэр къащти, жиӏа, абы дей хьы, жиӏа, а жыхуэпӏэм и дей хьи. Нэгъэс ар абдей гъэтӏылъи, ирыреджэ, уэ мыкӏэ къыӏукӏи, абы жэуапу къратым еплъ, ар къазэрыгурыӏуэм еплъ, жиӏэрикӏи, мис апхуэдэу унафэ хуищӏащ а хьэрхьупым. А тхыгъэм итыр адэкӏи къэкӏуэнут ар, диным къыхуриджэу, а зыхэтым къыхэкӏыу диным къихьэну. Сэ Алыхьым бегъымбару сыкъигъэкӏуащи, а бегъымбарыгъэм теухуауэ къызэдаӏуэ. Мис а бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, яхуигъэхьу щытащ я жыдаӏэр. Ауэдэу иригъэхьауэра а цӏыхубзым диным теухуауэ. Зэрыжытӏауэ, япэми иджырикӏи къагъэсэбэп а тхыгъэ щӏыпӏэ ебгъэхьынумэ, бзу гуэрхэр, тхьэрыкъуэ псалъэм и хьэтыркӏэ. Мыбдежым дей къыхэщыр хьэрхьуп. А хьэрхьупым а тхылъыр, а тхыгъэр ихьри, а цӏыхубзыр зыщыпсэу сарай, къаср, абы дей ихьри, щӏыпӏэ дей щригъэхуэхуащ, щызыӏэщӏигъэхуа. Иужькӏэ къыӏукӏуэтри, ищӏэнум ищӏэнум еплъу увыжащ, къызэрыхуищӏам хуэдэу унафэ Сулейман, алейхи сэлам. Ади еджэри, занщӏэу абы зэреджэу, езым зыри жимыӏэу цӏыхубзым къэралым уэзир жыхужыпӏэну, къулыкъущӏэу, нэгъуэщӏу, нэхъыжьу, нэхъыщхьэу щыӏэхэр къызэхуишэсахэщ. Къызэхуишэсри, мыпхуэдэу Китаб Карим, Китаб Карим жиӏэу щытмэ, тхылъ лъапӏэ жиӏэура. Адыгэм дауэ зэрыжаӏэр? Чытап, чытап лъапӏэ жаӏэ. Зэхэфха? Чытап лъапӏэ жаӏэ. Мис ауэдэ къысхуахьа, жи сэ, сэ си дей къэкӏуа. Иджы а тхыгъэ кърагъэхьа Кэрим лъапӏэу ибжащ. Тхыгъэм мыхъур телът жаӏэ. Мыхъур телът и лъабжьэм дей щӏэлъти, а мыхъурымкӏэ, а мыхъурыр телъу щытмэ, тхыгъэр лъапӏэу ябжу щытауэ жаӏэ япэм. Яни пщӏэ хэлъу, пщӏэ къытхуащӏа, мы тхыгъэм пщӏэ хуэщӏын хуейщ жиӏэу мис ауэдэу ябжу щытауэ жаӏэ. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам мис а тхыгъэхэр иригъэхьыну мурад щищӏым къыжраӏат, Мыр здебгъэхьынухэм мыхъур темылъу ялъагъуу щытмэ, зыуи къафӏэӏуэхунукъым, жерикӏ. Къыщыжраӏэм итӏанэ мыхъур иригъэщӏауэ щыта. Сытыт теттэр мыхъурым? Ла илаха иллаллах, Мухьэммэдун Расулуллах жиӏэу тету, мис ауэдэу тригъауэрэ иригъэхьу щыта. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жиӏэу къыщӏидзэт а тхыгъэр. Мис абыи къигъэлъагъуэт ар зэрылъапӏэр. Къинэмыщӏауи, абы итыр дахэ защӏэт. Дахэу диным къыхуриджэурат икӏи ара зэрыщытын хуейр икӏи къызэрыщӏэдзэн хуейри а щабагъэмкӏэ, дахагъэмкӏэ диным къыщыхуебджэм и дей. Итӏанэ къахуеджа, Мыр Сулейман и дей къикӏа, жиӏэу мис ауэдэу итурат. Сулейман и дей къикӏа, къыбгъэдэкӏа, акӏэ Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жиӏэу щӏидзэт. Алыхьым и цӏэкӏэ къиублэт. Адыгэхэм Бисмиллахи ррахьмани ррахьим къикӏыр сыт жыпӏэу уеупщӏу щытмэ, лӏо къыбжаӏэнур куэдым. Гуащӏэрэ гущӏэгъурэ зиӏэ Алыхьым и цӏэкӏэ жаӏэ. Гуащӏэрэ гущӏэгъурэ. Ауэ къыхэщрэ гуащӏэм дежым деж щӏыпӏэ дей? Тӏэ дэнэ къыздрахар ар? Ар зэрадзэкӏа къыщӏэкӏынтэкъым, ауэ а гуащӏэрэ гущӏэгъумрэ Алыхь Тэхьэлам иӏэщ пэж дыдэу. Си гущӏэгъури инщ, си хьэзабри гуащӏэщ, жиӏэу къокӏуэ Къурӏэным. Ар жаӏэмэ, модей яхьри ежьэжауэ ара. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим дей яхьри, абдей ягъэуври ежьэжа, ауэ ар тэмэм, ар щыжыпӏыпхъэ нэгъуэщӏыпӏэ дей щыӏэщ. Мыбдежым дей ар къикӏкъым, къыщимыкӏкӏэ жыпӏэ хъуну. Уеблэмэ Къурӏэн зэрадзэкӏами ауэдэу ит. Мис ар къикӏ дыдэр мыхъуу, цӏыхум къапсэлъ зэса гуэр, мо нэхъ шэрыуэу зыгуэр жытӏэнщ ар икӏи иратхауэ ара. Нтӏэ, зыгуэр щызэбдзэкӏым и дей е мис а построчно жыхуаӏэм хуэдэу зэбдзэкӏын, е и мыхьэнэкӏэ зэбдзэкӏын жари, мис а и мыхьэнэкӏэ зэдзэкӏын жари икӏи тӏэкӏу ирагъэлея, ирагъэлея фӏыуэ. Сулейман алейхи сэлам ипэ Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жызыӏа зыри щымыӏэу жаӏэ. Япэ дыдэ а жыӏэкӏэр къыздежьар абы и деж жаӏэ, Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жиӏэу. Иджы Къурӏэным итщ. Кӏуэ, абы дей къыщежьа жиӏэм, ауэ абы и тхыгъэм ита. Иджы мис а Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жиӏэу щитым, цӏыхубзым къыгурыӏуакъым, жаӏэ, Хэт мы Алыхь, Алыхь жыхуиӏэу абы итыр, жери. Ади ечэнджэщурат абы щысхэми, зы къэпсалъэри жынхэм ящыщ зыгуэр си гугъэщ, жиӏащ ар, нэхъ зэфӏэкӏыу, зэфӏэкӏышхуэ бгъэдэлъу. Ауэдэ гуэрым и цӏэура си гугъэщ, жиӏащ. Арати, мыдрейхэр къэпсалъэри, бэяут, бэяут, жаӏащ, ауэдэ аракъым мыбы къикӏыр. Адрейр къэпсалъэри, зы мыхъуу жиӏа, щы хъууэ жынищ зэфӏэкӏышхуэ яӏэу ара зэхьэлӏар, жиӏа. Тӏэ, Бисмилла, Аллах, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, жиӏэу щыуэ щытӏэ. Щыуэ ибжа. Арати, ари ягъэбэяужа, уэри тӏэкӏу. Жыжьэ ӏукӏа си гугъэщ. Ади зы щӏалэ щӏэныгъэ нэхъ бгъэдэлъу жаӏэ. Ар къэпсалъэри, Сулейман жиӏащ, езыр пащтыхь щӏым тетщ, жиӏа. А щӏым тет пащтыхьым, уафэм щыӏэ пащтыхьым мылъкушхуэ, зэфӏэкӏышхуэ кърита, къыбгъэдилъхьащ. Абы ипкъ иткӏэ сыт жиӏэми, сыт ищӏэми, и псалъэр, и ӏуэхур абы и цӏэкӏэ кърегъажьэ, жиӏащ а Сулейман. Аращи, Алыхьыр мис а уафэм щыӏэ Щыӏэ, щыӏэм и цӏэура, мыдрей Ар-Рахьман, Ар-Рахьим жиӏэр абы и сыфэтуращ, жиӏащ. Тэухьид хьэкъидэ дерс иригъэкӏуэкӏа. Абы иужькӏэ итӏанэ къызжефӏэ, дауэ зэрытщӏынур мыбы къэкӏуа тхыгъэм теухуауэ, жери икӏи адэкӏэ мобыхэм жаӏэ иджы я гупсысэкӏэ. Тхьэм жиӏэу щытмэ, къыкӏэлъыкӏуэ дерсым нэдгъэсыжын а хъыбарри Сулейман алейхьэссэлам теухуауэ къэкӏуахэр абдежым деж щызэхуэтщӏыжыну къыщӏэкӏын, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ.